Oyinza omira bwombiirire. Ndi mukyala mufumbo. Ebizibu bye nabbe ndi kusunanga. Kale yabbe neighbor wange ate nga oluuyi muko wange. Nga niye ali kunjiryanga mu bintu ebyaki? Eby'ekinansi, eby'ekisamize. Kubanga nga nja okwejunkiirya nga ekintu kinsikira omu kisenge, kinswire omu luya agho. Era nga mmala olwise na ku giti nga tintumula, ndi kasiru, tiinywa, tindya aye nga ndi bwagho ntyo. Anti okutegeera nti ni ye, ni mwene nga yeegaana. Era yankoba ati, Iwe ozira mpegho, aye nze ninze ndi nayo, ate nze ndekula bulekule. Tulibona iwe ozira, ninze ndi nabyo. Aye nga wa nhumba eyo agho, nga n'omusaadha waamu. Kale nze ni nerwanaku olw'okutaka nga amaite nti eno ab'omu by'ekinansi enasunira ki? Emirembe. Kubanga nga buli lwe tutuuka mu mwezi gwokuna, ng'ekintu ekyo akintegekera. Era mbaire n'owaiza obwizi kuno ni mubonaku nti ng'ekintu kinhuuba. Era eriyo akaana ka nkoma kange nga kikaghalampya n'enhumba eyo kikaaniina paka ku kisenge kule kati. Aye nga kato. Aye nga ni ghemba ndi kwogera nti kinsikula busigule kyansuula ere. Kale agho kyova na bendetera bayigha okunkolera kwa haaka nti buli kye basindika kituukirira ki? Kituukirira maka gange. Okumuyigha gye bantwaire nga amaire enaku eibiri tiri kutumula. Ye yaba ewe Bukobo eyaizire nakola ki? Nakisimba. Kale tiidhi bwe bakyeta ekiti ekyo, aye nga kyali agho nga kiriku amawa. Era bakoba ati kirimu, kirimu, era nga boogera mijiini gyene ati mulimu emijiini, mwabaamu kodi biteega biri agho, mulimu eighembe. Ati nikyo ekibitya amaizi, kyova amaizi tigagwa ensi yonayona. Naye ati omuntu alwaire omusuuja ati niye kiri kumwita, nikyo kiri kumulwalya. Kintu kibaire kiweziizaagho emyaka ena guno gubaire gwa kutaanu. Aye njabire okwekanga nga bukyamba nakyo kimbula ki mugaso. Kyova nkoba nti be ow'enjiri gye Katonda ndhoghooza nasuna emirembe okusinga ki obwendi oku kintu kino. Bisooka kunjiziranga mu kirooto nga buli ekinjizira mu kirooto kimpyadisya gye musumba Nasani. Era nga nja okwira engulu nti ii nga twemereire naye mu kanisa nga ali kunsabirira. Era ni njaba omusumba Nasani natandika okola ki? Okunsabira ni njatula ni ndokoka. Era kyova naitira omusumba nti ah nze kino ekintu kinkoire okuba ghaka kiize kikole ki? Kizwegho. Era butyo abasumba ebatuukire ebasabire esaala batandike okutema, batema, batema, batema. Akaati omusumba nagula wadi amafuta ni bataaku omuliro era ni gubeibuka ebintu ni bihya. Aye engeri gye kibe nti kinyaala maizi tikyahiire kyonakyona kikola ki? Kisiriira. Ni bankoba nti iwe oiza kusunanga ekiseera okyusyengamu obenga n'ekiseera ekikola ki? Ekibyokya bikole ki? Bisiirire. Okwagiri ono yankaire yabaazwa na mwendwa okutuuka ati nga boona bakola ki? Nga boona batuuka. Aye bamubuulirire ne bamubuulira buti iwe osalire wooki nabakoba ati zeena njikiriire okola ki? Okulokoka. Era nka engeri yendi nti nankalokoka nkaali muto waamu, nja kusaba buli sawa buli webankobera ati eriyo okusaba okuba mu beegayirizi kyova aninkiire okukola ki? Okusaba olw'ebintu ebyaligho nga tiri kwenda bikole ki? Biire wange. Era neebaza Yesu mu nti yeebale kuntoola mu bubi nti ebizibu bino byona bye nali nabyo mu nhumba yange oba mu maka gange biboneka byakola ki? Byavaamu. N'omubiri ogwanumanga saawa yonayona, saawa eno nzira ni ghe nkola ki? Ghe mpulira nti kino ni kino.